Assalamualaikum hurmatly Noqat Qari 24 kanalının katılımcıları. Bugün 10 aprel 2024 yıl biz Noqat ayına qarşı Qayrağa aylarının Burborluk stadionuna keldik. Şol жерде майрам болып атат. Біздің алсыбай лайк басып комментар жазып қойыңыздар. Ошонымен бірге барыңыздардың орыз айт майрамыңыздар менен өзімнің атымдан жаңа Noqat Qari 24 каналының атынан құттықтаймын. Барыңыздар аман болыңыздар, тыныч болыңыздар, кеттік анда ішкерге. Аз санаулы минуттерден кейін майрамдың кешегіміз башталады. Адам саны күшті ол жоқта тамақтар болып жатады. Кеттік анда шекересі. Hurmatly туғандар, аз мына келді. Мына айыл өкмөттен келишти, аксакалдар келишти. Азыр ачылуу азем болуп атат. Санаулуу минуттан кийин ачылуу азем болот. Бизден алсабай лайк басып комментар жазып коюңуздар, hurmatly туғандар. Ayt bayramıga mına bizim ayıl başçımız kelgen eken. Mına aksakallar geldi. Mına bizde Noqat 24 kanalı hizmatda bugün günlerde. Şuga mına bizim aksakalımız Arzubek Hacı'dan başlayalım endi bugünkü ayt bayramı açık dep. Süyle mına getir. Açık dep aytıp koyayım deydi. Atı bırak. Ya muaylıktan bir mi? O zaman statüleşti. Mına bizden ayıl başçımız, ayıl hükümetimiz gelsin. Ondan söyleyiş. Uşul dağı açıkta açık koysun ha. Ынтымағыңарға береке берсін. Барыңарға ұзын өмір берсін. Бүгінгі майрамымыздың açılışı менен барыңызды құттықтаймыз. Айтыбыз майрек болсын. Hurmatly туғандар, мына Qayrağa айылының Бурборлук стадионунда майрамдар болып жатат. Бизден алсабай лайк басып комментар жазып коюңуздар, hurmatly туғандар. Караңыздар анда. Кеттик анда. Assalamualaikum hurmatly туғандар, мына биз Noqat айына каршы Qayrağa айылының Бурборлук стадионуна келдик. Ушул жерде уюштуруу неме бар экен, байкебиз бар экен, мына алдыңкы байкелерден. Сүйлөп коюң. Assalamualaikum Qayrağa туғандар, анан Раса жергесте жүргөн aka-ukalarim, ayt bayramыңыздар менен барыңыздардан. Мына бүгүн Noqat 24 каналы кеп калган экен. Ушунун аркасынан биз пайдаланып, элибизди куттуктап алсак, бүгүнкү айт bayramыңыздар менен туғандар, барыңыздарга бактылык күндөрдү, жакшы жаркындуу күндөрдөн болсун. Барыңыздардын ден соолугуңуздар чың болсун, өмүрүңүздөр узун болсун. Ушундай кылып айт bayram той тополордо активдүү болуп катышып берсеңиздер, эл курсан, сиздер курсан. Рахмат сиздерге, сиздердин ишиңиздерге ырбаш берсин. Үй ишиңиздер менен тынч болуп, бактылуу күндөрдө жүрө бериңиздер. Бирок Айбек, сага дагы рахмат укам, ушунчалык келип тартып атасың. Сен дагы ушу программаларың көбөйсүн, телевидениеге өтүп кет илейм. Рахмат. Сизге бир эки суроо берсек болобу? Бул жерде бул жерде Qayrağa айылынын элдери ынтымактуу экен. Жоолуктук, азыр айт намазын бирге окудук. Анан бул жерде демөөрчү болгондор кимдер? Бир эле адамбы же ушул айылдын жаштарыбы, кызматкандар кимдер болуп атат? Ошону неме кылып коюң. Анан дагы сизге айтып кетерчи нерсе, бул жерде баягы немелер болот да, баягыдай күрөш, оюндар болот да, ошо канча түрүнөн болот, алдыга неме, ошонун иши кыскача маалымат берип берсең, ошо жакшы болот эле. Бизде демөөрчүлөр эл бардыгы демөөрчү болду. Анан арасында өздөрүнчө мындай ашыкча демөөрчү болгондар болду. Мисалы үчүн мен ойлойм, Бакыт Кадыров ошол демөөрчү болду. Дегенден дагы мына жерде аттарын унутуп калдым, 6-көчөлүк. Кыскасы Qayraağaчтын балдары экен, жаштары. Анан күрөш болот, Анан күрөш бүгүн неме айт bayramыга карата биринчи өчүрөттө күрөш болот, экинчи өчүрөттө гир, үчүнчү өчүрөттө аркан тартуу. Анан бул жерде аксакалдар бар, аксакалдар hem келет дедиңиздер. Анан ошо аксакалдарды дагы кошоюл деп атабыз, эгерден ашкан болсо күрөшкө. Анан аялзат hem келбейби ошону? Аялзаттарды саат 12ден кийин чакырдык. 12ден кийин аялдар, келиндер барды деп чакырып атабыз. Кудай кааласа алар
kese olardı silayız. Olarga dağı deme karajat bölündü. Top. Maşallah. Top Voleybol, var. ha? Yani başkasıga bovadoga. Şu yerde ola voleybol? Voleybol şu yerde болады. Maşallah, Allah razı olsun. İşinize iyilik, Allah'ım özü qolasın. Tinch bolыңызlar, amon bolыңızlar. Rahmat. Römüş sen söylep koyasın mı? Kıyla yürüyorum kapsız hayır. Batır. Batır kalkıyor batır. Hayır baş. Mana shu do'stim suylanayotgan kishilar suylab qo'ysa yaxshi bo'ladi hozirchi. Qochib ketdi. Mana suyuyorsun. Motoni bu yerda sho'rpa bo'lib sotayotgan, qarangizlar mana. Sho'rpa. Osh bo'lib sotayotgan bu yerda. Assalomu alaykum. Qandaysizlar aka? Lov 50 kilo o'xshat bo'lmaymi? Ha, yaxshi 50 kilo osh bo'lib sotgan mana. Motoni qarangizlar. Tortan deydi ama ekan. Neke? Aybek Tosun gördün mü? Bizim ayılda şunday. İntimaktuluk. Tinçlik bolup. Aybek Tosun taatayın tartayın dep kepsin bizim ayılda şunday. Жылда өтөт. Курбан айт майрамда. Бұл şu екінші жолы қатысып жатам, мен майрамға қатысып, былтыр hem Allah нәсіп қылып шыққан екен келіп қатыстық. Биыл да осы экинчи жолу катышып атсаң бул 4-5-чи жолу болуп атат. Maşallah. Кудай кааласа чоң айт майрамдарда hem келип тартышсаң hem насип кылсын. Мындай иш-чаралар өтүп атат. Тарт, мына балдар. Hazır yelikler kılıç. Bitti kunacın soyulup dur, ektat ne soyulup dur. Koy soyulup dur. Ya Aybek. Mana oshlar bo'lib jatar ekan, qarangizlar. Osh bo'lib jatar ekan. Buni otganda mana sho'rpa tortib o'tadi. Qarangizlar. Keng Batir aka ber. Buni otganlar oqsoqollarga sho'rpa tortib o'tadi ekan, qarangizlar. Mana. Sho'rpa tortib o'tadi ekan, buni otganlar. Buni otganda davom etib ketishini esa qarangizlar, mana 2 bochkada 1 tonna 2 tonna suv olib kelishdi mana. Buni otganda mana sho'rpa tortib o'tadi. Qarangizlar. Dostum ne oldu? Motto'na mana yerda 88 yil bolalar xizmat qilayotgan, Alloh razı olsun. Sho'rpa toshib. Hurmat tuğandan qarangizlar, Qayrag'aч aylanib bordik stadionda kurash bo'lib жатат, уже boshlandi. Bu yerda demoqchi bo'lgan aytib ketmasa qo'y Kamol sport klubi jana bu yerda Beloyle ko'tining madaniyat xizmatkari Abdukarim akaning apparati turadi bu yerda, qarangizlar. Abdukarim akaning apparati ishlayib o'tadi. Beloyle ko'tining madaniyat uyining direktori, boshchisi. Kurash bo'lib жатат, уже bolalar jiq. Bunlar qarangizlar. Motona qaranglar, yoshlar kurash жатат, o'ynash. Asalomdan keyin kurash boshlanadi. Birinci klas. Ana bunu çok koydum. Alan iladım. Hurmat tuğanlar, shundan davom ko'rsatamiz. Bizdan olsay like bosgan tashakkur. Birazdan keyin kurash boshlansa ko'rsatamiz. Olsay like bosgan tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Shunga omon bo'linglar.